Moin, moin, hier is Lisa. Un ik frei mi, dat wi nu tohopen 5 Minuten ene lüttje, knackige Meditatschoon maakt, de in jedeen lüttje Puus von dien Dag mit rinpassen deit. Laat us tohopen kort ut dien Alldag un den Stress von dien Alldag flehen, dormit du na den 5 Minuten wedder vull Energie, Konzentratschoon un Fokus dien Dag gewinnen kannst. Söök di en ruhigen Oort un maak di dat in'n Sitten kommodig. Asbald sik allens trecht anföhlen deit, maak de Ogen dicht. Maak dien Rücken graad un treck dien Schullern mit dat Inaten hooch to dien Ohren. Un mit dat Utaten laat dien Schullern langsam sinken. So as du nu sitten deist, spann dien Schullern, dien Nack, dien Kiefer un dien Stirn ut. Aten deep in un sanft wedder ut. Noch eenmal deep in un langsam wedder ut. Nimm wohr, wo dien helen Lief sworer un sworer warrt un langsam in den Bodden indüken deit. Aten in un ut. Wees opmerksam to dien Aten. Laat em so fleten, as he kamen möch un as he gahn möch. In dien heel egen Rhythmus. Nimm wohr, wo du dien Aten föhlen deist. Wo in dien Lief föhlt sik dat besünners goot an? Wo in dien Lief föhlt sik wat eng an oder deit villicht en beten weh? Konzentreer di op de Stee un versöök, dien Aten direktemang dorthen to leiten. Markst du, wo bi't Inaten dien Bost heven deit un bi't Utaten dien Bost wedder senken deit? Föhlst du, wo frisk dat Inaten is un wo utspannt du bi dat Utaten büst? Tell för di sülven bi'n Inaten: een, twee, dree, veer, fief. Un bi't Utaten: fief, veer, dree, twee, een. Inaten: een, twee, dree, veer, fief. Un utaten: fief, veer, dree, twee, een. Nu bring dien Opmerksamkeit trüch in dat Hier un Nu un aten deep dör de Nees in un lang dör den Mund wedder ut. Nimm wohr, wo du jümmers klorer un klorer warrst. Beweeg langsam dien Finger un dien Töhn. Reck un streck di, so as dien Lief dat nu bruken deit. Un asbald du trecht büst, maak de Ogen apen. Willkamen trüch. Segg danke, dat du di de Puus schenkt hest. Un nu af mit di, den Dag to rocken. Ik frei mi al op dat tokamen Mal mit di.